Wel, diwrnod cyffroes ac yn heriol hefyd yma yn Llywodraeth, achos heddi ni'n dewis ein Cerdyn Nadolig am y flwyddyn hon. Llongyfarchiadau mawr i pob un sydd wedi cymryd rhan yn y Cystadleuaeth. Mae wedi bod nifer fawr o bobl oedd wedi anfon posibiliadau mewn ato ni, ac ydyn ni'n eisiau cydnabod yr ymdrech mae pob un wedi wneud. Ni wedi weld nifer fawr o syniadau ailgylchu cerbydau newydd trydan. Mae'n anhygoel am beth mae Sean Con yn gallu defnyddio yn y byd newydd. So anodd dros ben fel arfer i dewis dim ond un cerdyn mas o'r llwyth sydd wedi dod i fewn, ond alla i dangos i chi nawr yr un sy'n wedi ennill. So dyma ni. Cerdyn oedd wedi dod i fewn oddi wrth Taliesin yn Ysgol Llannon. Cerdyn wych, dwi'n meddwl. Bert, ond gyda neges pwysig hefyd. Dwylo dros y byd. Pobl yn dod â gilydd i wneud popeth allwn ni i cael effaith ar y her fawr o newid hinsawdd. So, llongyfarchiadau mawr i Taliesin. Diolch yn fawr i chi gyd oedd wedi cymryd rhan yn Cystadleuaeth, ac wrth cwrs, Nadolig llawen i chi gyd.